I'm a shara nigga man shara. I knew la coke nigga man you're la Benna Lee. So you can't just be like me. I man thinking better go catch it low man thinking, low man thinking, low man thinking better go catch it high man thinking. Yeah, nigga. Tell me the truth. Yeah. In your talent, who them go choose? Who them go choose? How the high you be truth? Then you bouncing, who them go choose? Yeah, nigga. High man thinking, Sakanta always blinking, always blinking. Low man thinking, shallow thinking. We dey smoke, we dey high. Tene shara, tene mizara. Tene feel like tene gilma. That be why them find them lovers. We dey smoke, we dey high. Tene shara, tene mizara. Tene feel like tene gilma. That be why them find them lovers. Aisha, come shower them before not to zabma. Po, po, po. Aisha, come shower them before not to zabma. Po, po, po. Aisha, come shower them before not to zabma. Po, po, po. Aisha, come shower them before not to zabma. Yo. We smoke marijuana in a every corner. Tamale tisha wa nyama tuzawa. Abba! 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 Yeah, man. Abba, Abba m-ba Rasta man. Abba m-ba Rasta man. Abba n-nahi Rasta man. Abba buro Rasta man. A yɛn ku ti mi yili ŋɔ. A yɛn ku ti mi. Abba yaba wunti yɛnda. Eh? Yaba wunti yɛnda. Ka ti yɛn kpe ka a yu ti vuri hali saha shɛli ka a yɔri ti mi vuri so ŋɔ vuri maa din lan gam a ba Rasta lana a ba Rasta lana a ku chɛ ti ti suhudoo yili ŋɔ Abba n ti yɛn je ti di je ti yɛn di ti di di saha shɛli kam lala vuri ŋɔ maa ka a pun yɔli ti n gbali ti nyɔhi ŋɔ maa Abba Abba a yɛn ku ti mi. Abba Rasta man Abba eh Abba ka daa ti ni di lan kpihi ti di lan doli bee nyini n-yɔri ti duu yɔri tiriti ti ni be yili ŋɔ nyini n-yɔri ti duu yɔri n-tiriti bee bɔ zuɣu ka ti yɛn haai m-be yili ni ka ti zaa gɔŋ kana nti beni ni ti bo n-di ka ti ni ku tooi kpihi. Ka ti lan nyɛ Nyama, fufuleeji. di pa vuri ŋɔ ka a yɔra, naɣila vari ŋɔ ka a shɛŋ gbili a maŋa n-shɛŋ gbili ti zaa. Abba! Abba! Vɔbɔŋ ni m-bɔŋɔ. I don't care whatever you said. Ho! Kama tini baɣa ka vanyurigu ni ŋɔ vanyuri kam ku tooi varisi tini dundɔŋ ŋɔ ni bee bom mali ninsal daa daa bom mali nim zaa bi ku tooi varisi tini maa because ka bom mali nim saari tini yini ŋɔ bee ka laa Nyama, ai ni maa ashibani marin kan yɛli maa yɛn rasta gbula gbula maa lana o bɔhimi bɔ maali niŋ ka bɛ o tabi zaŋ rasta gbula gbula niŋ di bi Hey! Ho! Yeah, man. Baŋ ya yin turi so. Pala ninvuɣ so yɛn diɛmda. Shit. So a wumma. bob ti pam yini ŋɔ Nyama, bahi suɣuro ni maa. Kaman dee. Wumma, ni o pala ninvuɣ so bɛn diɛmda boo? A nyɛla ninvuɣ so bɛn diɛmda ka chɛ ya, amaa m mi mi ka rasta kam nyɛ ya na yiɣisi ninvuɣ yoya. Nyama rasta, rasta kam, a nyama a zuri ma, a ni ʒiya ŋɔ di bi yaɣi a ni ya ti ku doli a baaji ŋɔ ni. Naawuni zuɣu n-ŋɔ niriba ka a yaa chaŋ ti di a maana n-sani niŋ ma. A mi a chana marafanim bela a ni. Yeah, Yi chani man. taatiri niriba n-zuri niriba ka Yeah, ti ni man. bɛ bo Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. ni ŋun mi. Look, Ŋun mi. ni bɔri ni yi baŋ shɛm yaa, Rasta maŋli zaa o bi zura. Rasta, the pure Rasta, to know the steel. Let me tell you, eh? Rasta maŋli zaa o bi zura. Rasta shɛba bɛn zuri maa, bɛn na yɛli wumsi bɛ zabiri pumpɔpumpɔ, bɛ nim n-nyɛ dayiɣisi, amaa Rasta maŋli ŋun zaa, Pow! You! Yaa bɔbi ba pam. A ni mi nya Rasta lan ka o kpɛna yili ŋɔ zuɣu, ka a ni mi zaŋ buɣu lan ka buɣu naa maa ka o ku kpɛna o ka di nyɛla man nimaasi zuɣu. So paai maa nini ka chɛ ma yaa. A bɔbi ti pam yili ŋɔ ka a ti ti ba zuɣu ka ti be And wula. you will never get a pure Rasta man to love you, man. Boss. Yan yɛla, Rasta maŋli zaaha ku saɣi laɣa kaman bɔ ma jiɣimil ti nyɛ ya. Eh, ti Ti nya jiɣimi tia, nyama jiɣimilo, o mali abarika. Dama a nya ti ni ti ni jiɣimi tili ŋɔ maa bee ti ni dini ŋɔ maa, ti bini ka ti mali li n-tarita Ti ka bi deeri shɛra, ti bi ti shɛra, ni ti bi bi zura. shɛra, ti mi bi A zura. mi ni ʒiya ŋɔ, a chanimi n-zuri niriba na biɛɣu kam, a chanimi n-zura. A Naawuni tuma ni zuɣu, ku nyɛ ma shɛli mi m-bala fire ka a service na mi diri kana niriba no, niŋda. ni ni di yili ŋɔ taai mi, ni vari n-taai. A ta mi, ka Ai! na ka lahi ka fire service daa kpɛna fa ŋɔ Ni ti ni yili ŋɔ, ni ka di yɛn nyɛ yili ŋɔ vanyuri zura. N yɛn yɛla mi, zubu ŋuna m-bi zura, zubu ŋuna m-bi zura. N respect m maŋ pam. I'm a pure Rasta. Ka di a ni tooi I taai don't steal. wumma. I don't steal. Ni bɔmbɔ, so a ni tooi taai maŋ imaani bee a ni tooi taai maŋ yɛda ni a ni chani ŋɔ ka yi ni n-taakiri niriba pala zuɣu n-zuri maa. No, Rasta man no dey tag somebody, let Ŋuni? me tell Ra- you. wallahi Rasta talahi man Rasta nation man tackle so. taai I'm a somebody. pure Rasta, the culture family. My name is Bongo Man. The Yulimbalama Bongo Man. Shira bongo. Naa zuɣu shira bongo. Bongo ni tooi tum tuun shɛli o ni niŋdi maa. Bongo man, bongo man. Tinyuya, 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 eh, tinyuya. Barma tinyuya, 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 eh, tinyuya. Tinyuya, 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 tinyuya. Damma tinyuya, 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 eh, tinyuya. Sunduma ti piɛbiya ti soya, ti soya. Mbishi, mbishi, yankani. Hey! Mbishi, mbishi, yankani. Mbishi, mbishi, yankani. Mbishi, mbishi, yankani. Aya dira ma pam. Ai, to nyama ma. Aya yina pam. Din ku nyɛ shɛm bala. Maa n naai, maa n call ma bee wala. Koola yuŋ ma se yuula taŋ. Aya bɔbili Ai, n lee ku bɔbila a bi nyɛ nyin bi nyɛ nyaangi maa. Eh? Nyama, gɔɣa a chima. Nyama. Ninsal mi suhuyurlim n-nyɛ o leemam dinzuɣu. Tinyuya, tinyuya, tinyuya. Ai, wula zi. Zi maa maŋa, oi, bɔm. Problem maa gba a nyɛ din bala bo. Ai, man nyɛli. Di ŋmanila koo paanu. Din nyɛ shɛm Problem bala. maa mi ninvuɣu maŋa n laɣiri ma. Ɛhɛn. Ka va nyuuba ka yooyoo gari. Ka buɣi zabiri nima. So dole a gbali shɛli di dabisi ka bi deei paanu maa. A ka problem ti mi ti tam. Okay. N gba ku yɛn sula kom maa. A naai. Ŋun man tuufa nyura o ma nyiriga, ŋun man tuufa nyura o balana. Di chɛliya ki nin kpe vanyuriba, zabiɛɣu ni ku niŋ bin zaŋ pahi vanyuriba. A turima vanyura ka n su a ba, n su a ma, n su a yaba. A turima vanyura ka n su a daŋ zaa, man su a daŋ zaa, n su a daŋ zaa. Shi m bi ʒi yankani. Ŋun paagi nɛma. Ŋun paagi nɛma. Oh, bongo man ka a lara. Yummy! N chia mi Naawuni. Yes. We go share each other. Oh, n zi ka a bɔra bo. Naawuni ni bɔhi a tima. Wula ka yɛn niŋ yina zaŋ ma mali n cheche n tima. Naawuni. A ka a barika Ja, to n na nyaŋa di yɔhi Rastafari sɔŋmi. no go Ŋun yɛn faai ma bahi. Ja, Rastafari no go buy you. Naawuni. Ai, baŋ ni paɣa n-nyɛ a, nyin zaŋ lala yina. Oh, bongo shɛja nyaabo zaŋ ma cheche n tima na. Paɣa n-nyɛ a, nyin zaŋ lala yina. Man zaŋ la a yina bo. Eh, Naawuni ni bɔhi a tima n chɛ mi Naawuni. Bi shɛli a bɔ ni a di ma o naɣ zuɣu a ni di la a vi maa. Bɛ pun yɛli nyin yaa yɛltɔɣa nyin yaa ka a barika. Rasta kuma rasta noma noma lana. Oi Naawuni. Wula ka n niŋ. Abba, bidibili ŋɔ n ku ti Ti kun yiri shɛri ŋɔ. na tab ka bi. Bidibili ŋɔ ka a barika o ku ti yiri ŋɔ abba. Eh. Gbèsè, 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 gbèsè. bini tooi bi garigi ma wula wula nyin nachim la a bi zɔri vi ba eh ka mi o duhi ka a paagi o maa ka n kpahiri ba ŋun ni bi niŋ yɛli nyin ku tooi yɛli ma ni yi na biɛni di diri ba ŋun mali tiŋ ka bini ŋɔ niŋ kuli nyɛla bin bo maŋ di niŋ ya kpakpakpa ka yina ka a deei tuhi doya ka n bɔri ni n nyɛma bi bɔri wum maŋ maa. Abba, kaman ku ka ti kpaya ha o dibali la zaa ha m-bala. Yi so bi yɛli garima, so mi bi garigi ma. So so a niŋdi shɛm maa shili tala m-bala hoo. Naanzuɣu a mali tiŋkpani laafu pam. Bee bo yɛtɔɣa yoli m-bala, a kɔŋko duu n-nyɛ li. She dey manta, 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 manta. She dey manta, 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 manta. Nimash! Nimash! N saŋ saŋ zuɣu ka n boona. Ai wula ka so a yuli tuma ka ka to mali lora a bi zɔri vi. So so a kuli bi zɔri vi wula hawa diba la bala. Kan kana ti ʒe kpe n kpahiri hali wula ka niriba garita ka lihiri ba wula. Ko tiŋ kpa laabu ka a mali shɛm maa. N niŋ ka bini ŋɔ yiɣisi di yuusim yɛlli ni ka a niŋ ka vulo doya ka ka ti kpahiri ka ka yi ʒimi n-tumdi shɛjɛli taka wula. N tiɛha mi la saakubu ni o mibu. Kaman a gahi maa ni nyɛ saakubu ni o mibu maa, a mi dini maa nyɛla lala. Ti ni yɛn diɛmla taba n-wum nyaɣisim ka naan niŋ, a mi ku tooi wuhi ma laa. Nimaa shini tiɛha tammi boo? Ma wuntaŋ ni n-nyɛ li, ka nyin kana nti za kpe n-guli ma, ka a suhu yiɣisi bee ka a nini nyɔri ma. Yulimi saa maa n-daa mi deei shili maa, n yɛrila dali maa ni. Saa maa daa kul mila n-ŋɔ, shee a daa nya wɔ shɛli din be kpe ŋɔ, ka duunsi tom beni n-daa gbela kpe ŋɔ. Ka n ni daa gbe kpe maa, shee je n-daa nya ma. Bee man daa ʒila n yɛla soli, n daa bi mila n zuɣu mini n naba. Bee duu maa, a ko n-daa yo, bee nyin kɔŋko ha Ti yi. a noli wɔhiri ka chɛri tulli maa, a ku tooi control ba. Ti so yurilim daa nyɛla ka ti zaŋ ti noya n-gili taba n-tɔhiri n-ti duu maa. So di control yiri ma susu a bɔri pam. N life ku gari a tooni pam. Mani n-wahi a life, n-wahi binshɛɣukam. So di bɔri ni a n-control ma n duu ŋɔ maa yɛltɔɣa. Wula zuɣu? Wula ka a yɛn ʒini suhupiɛlli zuɣu ni ka a ti baɣisi o? Di bee ŋmanila ka bɛ daa baɣisi ma ka ka du shɛli ni n kpe. Wula zuɣu ka a zaŋ tiŋkpan doo na a kaman di ka yi ʒiya nti niŋdi lala shee titali kaman din kul biɛri ma zaa ka n tooi kpa li ka saa maa a ni yina maa a mini saa maa ni yiɣisira. So a ba ni mali di kpaŋa ka n niŋ wula? A yi zaŋ chaŋ ka ti ma soli, bɔ zuɣu? Bɔ zuɣu? Man ŋuna a ku tooi control yi ma o. Nyama, Oi! Mash, di pala kaman a wula, a kaman a ringingtone dini n-galisi bee di pala kaman a malila lɔŋ n-yɛri hali a bi yɛrimi nti yaɣi bee a bi mila fiila nti yaɣi. N ni ku bɔri ni n yɛla yaa, di nyɛ nyini n-wuhi ma, di pa nyini n-wuhi Susu di wuhi ma. Ai! Susu a bɔra yaa di wuhi ma la ka n zɔra. Maami taba maa a kpuɣili di filiha like naya na ka di chɛ ka a ni nyaŋda di ga diɛma na di bi birigiri salo na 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 ninvuɣ yoli beni ka chɛ ŋun tabira yayaya. Maami taba maa a kpuɣi di filiha like naya na ka di chɛ ka a ni nyaŋda di ga diɛma na di bi birigiri salo na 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 ninvuɣ yoli beni ka chɛ ŋun tabira yayaya. Ti shɛrimi, ti shɛrimi, ti shɛrimi, tɔ shɛmiya. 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 N taba, n taba maa, n taba maa, the ganja we dey take, the malala fe. Zoot man ʒini tuni stroke, Asha you no go know, you no go know, you no go know, no go know self say you broke. The katalata, the katia biere, Rasta ʒi nyɛ bu kpaha. N shɛri ka sura o di pun yɛn zumi Ti bi tɛhiri so a tɛhiri ta ʒim yɛm dumi Shɛm yɛn dumi Maa mi taba maa Shɛrimi ti shɛrimi ti shɛrimi Shɛm ya N taba maa N taba maa The ganja we dey take the malala fe Zoot man ʒin tuni stroke Asha you no go know You no go know You no go know No go know self say you broke No go know self say you broke Katalata takata biɛri Rasta ʒin nyɛ bukpaha N shɛri ka sura o di pun yɛn zumi Ti bi tɛhiri so a tɛhiri ta ʒim yɛm dumi Shɛm yɛn dumi Maa mi taba maa a tooi yi di full high like na na Ka di chɛ ka ni nyamda di gadama na Shɛm ya Ti shɛrimi ti shɛrimi ti shɛrimi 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 Life is better in family house. Aso never piala kam na why worry. Wa dashi ka to wara so no boring. Jory majority come now one side. I dey there with Z-Town father. We dey blunt better ganja, big time taba. Big mama, mama, billion the money eto. I meet here to get to. You go blunt eh, where you no go pay fuku. Mami taba ma, I go you the full high like a na na. Kara ni nyam da da ga jamana. Da ba burger salu na na na. Ni go bin kache ngun tabra ya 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 ya. Bahoma nation. Toshamia. Lan fihi yaɣa zuŋɔ ti ni tum va nyuri ŋɔ tuma a ni baŋ ni ka shiibu. He was a marriage in Nigeria. Why? My ganja tea has changed the taste. Why? Oi Naawuni ma na shahari ti mi yino a yɛm na nini ku paɣati ti mala zaba zaa n duli ka a nyuba Come shit you, man. Hey, Zora Zama. Ya yina. Bro, man. Eh? Ay, bro. Wula. Eh? Ay, bro. Bro, we see. Ay. Bro, ay, ba ngun ka bun bro. Aki nyama. Ay, Bob, nanzo, man. Ya bom no ma chen. Roundabout. Gonango. That's one time point. Subhanallah. Bro, man, mi sambam pour so me. Yar bon ma bro, sheje. Bob, man. Mama, hey, mama, mama. Kara yini won no ma no ku bargra zo yuma ka jima nyine zurba. Yobo. Mun ga kwar no ba. Ka ka bana. Bro, Ka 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 tiri ma ni Bro. sheje. Ni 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 wumsi no ma. Ma ni sheje nya kamna. kɔhiri nɔhi maa tira? Bro, round about. Mali ka n gbahi ŋɔ maa dibaata n-zaŋ chaŋ ka ti je 15 cedi. Ŋun ka a kɔhiri ba tiri la? Ni a ba go. Ni a ba go ni round about. Ni bi chaɣ round about. Ka a gbahi nɔhi n-chaŋ ti kɔhi ba ti o 15 cedi. Ka n bɔhi a yaa, nɔhi maa yaa? Oyo, bro, bro. A bahi ma lɛchi. Labisi maa. A mini bahi ba ka wana. A mini o ni yɛri shɛm. Labisi m bɔri so. A chɛ ka nuu maa kpi ni ba. Damdi ma. Damdi ma. Hey, damdi ma. A na ʒini bahi ka noo ka wana bɛ a mini o sali laɣiri. Damdi ma, damdi ma. A mini o sali laɣiri. Damdi ma, damdi ma. N a bo niŋ kuwa bo. To damdi ma. A yɛn na ʒini o sali laɣiri o. O zaŋ noo maa na. Eh? Yawan gafara. Na mbaka Na ka yiŋ bɛ Na. dabisa ayi Na. mani ma bɛ Na. ma za Alaafee bɛni. na Na. ka ʒiini tabi Alaafee bɛni. Alaafee bɛni. Na. Ti bihi Eh, gom bɛni maa bihi. Naawuni yi kɔŋ. To naan pa. Naan pa. Di ku yuumi ka n deei n puhiya ka n ku yɛn dolisi na n nyɛ di alaafee ni nyɛ shee. Ami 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 ami. Da maa maa daa bi zaŋ loori chaŋ yi ti konkoli ka loori maa furi Naawuni zuɣu hali zuɣu o na be kuma ka n na kɔŋ ni yɛn niŋ shɛm ka bɛ ku bo tirata ŋɔ ni o chaŋ ti furi o yɛn ni saa ku miri ŋɔ ka o chaŋ polo. Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu. Ami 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 ami. Bakawna n ku yɛn zaŋ ŋɔ ti puhi n daguli. Ai. Afa Lukman. N bakawna. Eh, a nya biɛhigu yaa, a kpaŋ a maŋ pam. Bi shɛli man ni di n-ʒiya ŋɔ maa, man yi lan nya a gba m bi mi ni kpɛri m maŋ luɣ shɛli. Ka a ti lan kana gba nti puhi ma, puhigu maa di ku saɣi ma, di ku saɣi ma. Amaa a lan ti ma shɛli ŋɔ maa ŋuna. Eh, n bakawna a ninkurigu dahiri barika. Ma ka shɛli zuɣu ka man yi pun deei, man yi pun puhira m bi dolimi ni a ni daa ti ma paɣa maa ka di bi nani maa, di zuɣu ka m bi tooi m bi doli la. N ku a ninkurigu dahiri barika zuɣu ka n ku kana ti puhira maa. To nyama, bia maa ni zo n-chaŋ Tamale, man zo ŋɔ n-gba di bi lahi ŋmani mali bipuɣimbila. Hal so lee kuli bi puhi ma, zaɣila puhira. N ni ku shini ka lihiri Naawuni. To, binshɛɣu kam be Naawuni sani. Ba ka ka taali nyɛli. Dimbɔŋɔ Naawuni ku chaɣ ti di yi be tooni ka ti doli. Ami, ami, ami. Naawuni ni tahi din gari la. Ami, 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 ami. Naawuni ni taai kotoori suŋ. Ami, ami, ami. Ŋun toori kom tira, Naawuni ni taai kotoori suŋ. Ami, ami, ami. Amaa m bi yihi tahi maa. M mali ti zɔbihi bihi ka mali ŋahinsi. To Naawuni beni. Naawuni lee bi dihi ma vi. To Naawuni beni. N gba mi ku di. To. Naawuni ni sɔŋ a. Ami, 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 ami. Ami, ami, ami. Chaɣ m puhi ma ka chana. Ma gafara. Ma. Naam. Nya. Ee Lukman bɛ afa Lukman je tɔɣa. Yɛn je tɔɣa. Bia maa n yɛli ya ni o bi bɔra. Yo o bi bɔra zuɣu o bi bɔra biɛɣu ni ni wula. Ay ay ay. Dukti maa yi ku tooi tam tabi zuɣu. Di mɛri. Di mɛri. Di mɛri. A wula ka yɛn kuli doo zimsim ni. Man nyɛla n yɛla zimsim ni n ti kuli doo zimsim ni ka dɔɣi bia ka kuli ni bia maa gba zaa lan ʒi zimsim ni. Bɔ zuɣu n gba bɔri neesim. Ayayayayayay. Ayi dukti maa yi ku tooi tam tabi zuɣu. Ayi. Ka lahi nyini n sɔŋdi bia maa. Nyini sɔŋdi bia maa. Naawuni zuɣu ka n yɛli ma dukti maa yi ku tooi tam tabi zuɣu. Dala kpɛna yili ŋɔ ni chɛ yɛltɔɣa bia maa yɛn ni o jaa a nyɛ bi o abba abba viɛlim viɛli din viɛli viɛli ti gba bee din viɛli simsi ti gba bɔ zuɣu bɔ zuɣu man chɛ yɛltɔɣa. Man je yɛltɔɣa. Wula? Pumpɔŋɔ a pa bɔri ni di puhigi ka sokam baŋ ni a nyaŋ ma. Di nyina m-bɔri ʒiya maa, a bɔri ni di puhigi ka sokam baŋ ni a nyaŋ ma. Saha shɛli ka o ku kpɛna yili ŋɔ, ka yili ŋɔ duɣiri ma, o ku kpɛna yili, ti lahi kpɛna yili ŋɔ bɛ lahi ti duɣiri ma. Man chɛfiri, man bia maa yɛn ni o lan duɣi. Ka bia maa mi kɔŋko nyɛ paɣisaribila ya ŋɔ. Wula? Nyini wuma guli ŋɔ bɔŋɔ. Bɛ a liɣiri ka zaŋ pili guli ŋɔ n-chɛfiri yi ma. N-chɛfiri! Ma nyɛla m ba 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 ma mini na bia bi tɔri wali n-chɛfiri. Zuŋɔ m-baŋa! Zuŋɔ m-baŋa! M-baŋa ni yi chaŋ niima tu niŋ ma yɛtɔɣ shɛli o ni niŋ ma ŋɔ maa. N dɔɣi bia dabiɛɣu niŋ bia maa suhu na ka ti ka suhuyubu bia maa sani. Oo, a yi na zaŋ li mi sɔɣi zuŋɔ n-nya. Lukuman, gulima. Nya, zaŋ chaŋ, zaŋ chaŋ, Gulima, zaŋ kuli. Zaŋ a ʒiri koliɣiri chaŋ ka chɛ ma. Naa kɔli, kpama, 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 zaŋ a ʒiri koliɣiri Zaŋ ti ma, zaŋ ti ma, fiɛbi ma. Zaŋ a yima cham yi. Kulima, man pun baŋ ni nyin chaŋ niŋ tu niŋ ma yɛtɔɣ shɛli o ni niŋ ma ŋɔ, nima tu ka so nuuri niŋ ma niŋ shɛli o ni niŋ ŋɔ maa. N dabiɛɣu di kawan kpalaŋ niŋ bia suuna, ka a ti chɛ ka n ti zaŋ bia maa ni n-zali so yubu zuɣu, ka a zani o nyaaŋa ka di bi niŋ, ka dihi ma vi shɛli a ni dihi ma ŋɔ. M bi zali a nyaaŋa. Bɛ dɔɣila tiŋkpaŋa ka a zo tiŋkpaŋa ka ka n zooi tiŋkpaŋa ka ti dɔɣ o ka bia ka ti ti ninneesim nyɛ din sani ka bia chaŋ fɔŋ ni ni o ti bo ninneesim ka ti nyɛ dee n ku lan naan lan karisi o lan zaŋ ti Dagbaŋ doo bo zuɣu tiŋkpaŋ nir gba maa nyɛ Dagbaŋ doo ka nyɛ fɔŋ ni nira di bi zabiri ma ka tiŋkpaŋ wula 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 biŋ ŋma yɛbo ni a taabo m-bala bo zuɣu. Nyama tiŋkpaŋ nir lan kani. Tiŋkpaŋ nir lan kani. A niŋ sure? La. To dunia yili zaa ma ni fiili do so ŋuni nyɛ vanura. A mi ni fiila shɛm? Nyini toma ŋuna dunia yili eh? To a ku je vanura eh? Toma n-tim n-nya. Taba ŋɔ zuɣu maa mini fada daa yi zaa mi La. Nabi, so kaman yaa ku yi one month ka bi lan labina yiŋa. No, maa mi ka brothers yaa ku be around yaa ku tima irin some way a wahala bo ka di man ni yaa labina yiŋa. So man ni labina yiŋ before ka naan nya a wahala bo. La. Bɛ di bi tu ni a niŋ li, a mi binshɛɣu. To yɛn yiɣisimi n-wuhi m maŋa ka a nya binshɛɣu. Ko yɛn dila m maŋ niŋ a kpi. Ka a believe wei shɛli. Maa mi ti niŋ ni li shɛm. Fila gari wali jira mama yi. A believe ya. Ai, mama dem down. Mama mi tin niŋdili shɛm. Life. Tun ti a niŋ ka ti a kpe nti niŋ. Ni tuma. Sorry. A ni nyaŋ zaɣ bili pam ka a mini sista ŋɔ maa ka yi ʒiya nyuri va shɛli yi ni nyuri maa. Yi nyaŋ bihi pam yi na bi yaɣi shikuru chandi. Sista, di simsi ni yi labi n-chaŋ shikuru nti bɔhim hankali. Yi nya vari di saɣirimi ka nyura, a yi na bi saɣi vari nyubu ka kpe di puuni, a ni birim pam. You have to go back to school, learn something before. Kaman nyini sister ŋɔ maa, a na pɔri pam. You are too small, a na pɔri pam. Di simsi ni a zaŋ a career m-bo zaɣ viɛlli for din dahin shɛli. Amaa kaman ni pun yɛli ni vari saɣirimi ka nyuri maa, n wumiya. Ni a zuya m-paai bushɛm. Ai bro, naa zo duŋa ka mani. Life yɛtɔɣa ka n yɛri maa, a na mi wum ni zu sweet. And recently, bɛ yɛli ma a ni zu n-gbaai noo shɛm. Rasta man bi zura. Rasta man, o bi zura. A ni nya vanyura ka tayiɣi nya a. Vanyuri zaaha bi zura. Vari mi di bi buɣira. A yi nyu vari, di tira la hankali ka a nyari yɛm. So yi ti nyu vari ka tum tuumbiɛri ŋuna, o pun bɔrila o tuumbiɛri tumbu, ka vari maa ka o yɛn nyu gari hali o tum tuumbiɛri. Yimbɔŋɔ maa n-dihiri Rastamans vi maa. Ka a nyuri vari ka sokam zaaha nya a, ka bɔri ni o bol a tayiɣa. Bro, naan di n suhigu bee wula ka n yɛl o maa cause naan di n suhigu n kuli bala di ŋɔ ka n saɣisi ti. Bro, yɛlimaŋli wum a yuli pam ka bɔhi a shia hali yɛma mina ku niŋ friends n niŋ link up ka tɛndi saha shɛli kam ka a ti di gati baa chance maa. Na bongo man bongo man bongo man ka n ku bɔri ni n zaŋ maŋ tabila ka a zooi ma Naawuni zuɣu ka bɔhi a shee hali ti yɛn loori ba so nyi ni ka a ti yɛli ti ni shikuru o shikuru ŋɔ amaa ku tooi lan labi shikuru ma ni pili vari ni di 5 years n bɔŋɔ Naawuni zuɣu so man ku tooi lan chɛ vari maa nuu amaa di nyɛla vari maa nuu ka n yee ma ŋɔ ok ma mina link up maa n tooi bi lan niŋ amaa di nyɛla irin m mina kom bɛni ka n nuri vari maa n tooi tɛni. Jeremiah, ka a yɛn ka a zaŋ a maŋ tabili o? N zaŋ a maŋ tabili ŋuni niri kana n-ti tu a ka yɛn ka a yɛn yɛl o shɛm ka yɛn a zaŋ a maŋa n-tabili o ka o niŋ a n-niŋ o bo bo ka a yɛn niŋ o? Nyini a bi mi bongo maa. Ŋɔ nyɛ bongo maa. Shɛba ŋun ka man daa yɛra maa, man bɔrila o shee maa n-zaŋ ma n-tabili ka man. Kamaya, bo life ka a lee viri shɛm maa? Sit down. Ʒinima, ʒinima. Nyama. Ʒinima, sit down. Ʒinima. Ʒinima, ʒinima, ʒinima. Jeremiah. Yi na pɔri pam. Do you know who I am? Eh. You don't know me. Yi biɛri suŋ zuɣu ka n zani ya maa, m bi tun ya mi. N tɔɣisila binshɛɣu din yɛn gbubi ya di dahin shɛli. So zɔri. Kamina fɔŋ maa ni nti bɔhi ni a bɔrila bongo man. A yi bɔhi bongo man ni a bɔrila o yiŋa, eh, a ku bɔhi ni a bɔrila bongo man yiŋa, bɛn zaŋ a tahila. Okay, bro, link up. Thank you very much. Bro, link up. Thank you. Vari maa o ku tooi yihi man din ni o awaala man ŋɔ a so ku tooi lan yihi man vari maa because pa Don. Yeah, my man. As you know. Yeah. Dabisili ŋɔ Yeah. nyɛla dabisili gahindili. My brother. N zaŋ ti tinim righteous nima. Thank you. Zuŋɔ 11th May. Thank you. Zuŋɔ ka ti yɛn labisi ti kpee maa ti sɔŋ o yaannim tooni. Yeah, Black Bob Marley, the salvation of the Bob Marley. So as you know, Don. Yeah.